गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर गुरुसाक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। कयाद फजख्रब गुरु मंत्रनो लैपाकना उपालबु पोक्लबसु फर्नीचर दिमान सेंबल नमदबगुम गुरु याउदना ममा मपाना मचाबु अथोइब ओइहनबा खक नमदे लम खुदिंग दा माई पाकलिबा मियोय खुदिंग गुरु की थौजालना ओइहनबनी उकक्तगी निंगथीजब मूर्ति अमा ओइहनबा खुदहैबा महाकना ओइहनबगुम गुरुना अखोइसु अमुक हन्ना पोकपीदुना द्वैजा हाइबदु ओइहल्ली अखोइबु अनौब मपोक अमा पोकपी हाइबगी गुरुबु लैसेंबा ब्रह्मामक्नी हाइना ताकली अखोइबु मतम चुप्पदा कदाइद करी सोइखिनी हाइना सेनबी हाइबगी गुरुदी जगतपु ngaklibा नत्रगा सेनरिबा श्री विष्णुनी हाइना ताकली अखोइगी नापल अमदी असोइब कयाबु मांगहन्नबा गुरुना असाउब कया उत्तुना थीना चैंगांगबसु तवी अमदी वारक वातेंबी हाइबगी गुरुदी जगतपु मांगहनबा शिव महादेव मक्नी हाइना ताकली गुरुना हराउना लैरबदी ब्रह्मागी मशकनी ताकपी तंबिरबदी श्री विष्णुगी मशकनी चैब थांगब तौरक्लबदी शिव महादेवगी मशकनी ब्रह्मा विष्णु अमदी महेश्वर रूप अहुम सिबु लौबिरिबा श्री गुरुबु मतम चुप्पदा खुरुमजै ngasi मियोइबा जाति न फंगलिबा ज्ञान विज्ञान कला साहित्य खुदिंगमक गुरु की थौजालदगी पथांग नाइन समथरखिबनी मियोइबबु मसा मसाद यावरिबा गुण सिंदु येंगलगा जंद्रगुमना तोंगान तोंगान बलमदा हैथोइ सिंथोइबा ओइहनबदा नतना पुंसिगी अरोइबा वाहंसिंगी पाउकुमबुसु गुरुना पिबिदुना पोकपगी महै यानहनबा हाइबदु ओइहनबिरिबा गुरुना अखोइ पुंबबु अनिरक सुबु ओइना पोकपिबनी इसाना खंगलबसु खंद्रबसु अैगी मसक ताकपदा गुरु सिंगी ममिंग सिंदु हाइदुना ngasisu मियोइबा कयाना ख्वाइदगी वांगबा इकाई खुमनबदु गुरु सिंगी मफमदा उत्तुना लाकली मसी मतौ करमननो हाइबदु खजिक्तंग उत्पा वारी की तांकक अमा ngasi मणिपुर भागवत फाउंडेशन की माइकैदगी थमजरी हौजिक फाउबा मणिपुर भागवत फाउंडेशन की यूट्यूब चैनल सिबु सब्सक्राइब तौबिद्रिबसिंगना सोइदना सब्सक्राइब तौबियु अमदी अदोम अदोमगी गुरु सिंगद कच्चबा श्रद्धांजलि नि खनबिदुना वीडियो असिबु शेयर तौबियु अमदी फेसबुक ता वीडियो असिबु येंगबिरिबा मरुप मपांग खुदिंगमकना वीडियो असिबु शेयर तौबिबुगा लोइनना मणिपुर भागवत फाउंडेशन की फेसबुक पेज बुसु लाइक तौबिरमु महाभारत मत्स्य पुराण अग्नि पुराण अमदी श्रीमद् भागवत महापुराण चिंबद यावरिबा इतिहास की वारी मतेक अमा मतांगसिदा लौकतुना थमजरी वारी सिगी मतुंग इना ममांगैदा चक्षुषमनुगी मतम लोइसिलक्तुना वैवस्वतमनुगी मतम हौरकपदा अचौबा इसिंग इचाव मथोक्तुना पृथ्वी पुम थुमकी हाइरिबा इचाव असि समुद्रगी इसिंगना अचौबा सुनामी तौदुना थुमकीबनी वारी सिंगसी तोंगान तोंगानबा पुराण सिंगी मतुंग इन्ना खर खर खेनना ताकलबसु मनुंगी चप मानब सिंगदुदी नोंमगी नुमित्ता वैवस्वतमनुना तीर्थद स्नान अमदी तर्पण चिंब तौरिंगै मतमदा अपिक nga macha amana मागी मफमदा असुमना हाइरक्की अइबु कनबियु चावरबा तुरेल असिदा लैरिबा अचौ अचौबा nga सिंसिना अइबु मतम चुप्पदा योटकदबगी तानबना हिंगनबा होटनबदा ओंथोकना वारे करिगुंबा नहाकना अइगी इतेंग पांगलबदी मतम अमदा अइना नंगबु अचौबा मतेंग अमा सोइदना पांगबिगनी वाही सिंगसि ताबदा वैवस्वतमनुना nga adubu magi kamandaluda haptuna mayumda puraklaga चफू अमद योकी
खंगहौदना nga adu chawkhalaktuna chaphu aduda chandabagi phibam lakpadagi manuna mahakpu pukhri amada yoki pukhri adudasu nga adu brang brang chawkhalakpa ubadagi manuna haujikti mahak achauba ipakta tillabasu siraroi khanduna nga adubu samudrada thadokhi samudrada hek thadabada nga aduna Sri Vishnugi rupullauduna Manugi mapamda hairakhi ngasidagi matam kharagi matungda achauba ichau ama laklagani nahakna achauba hi ama thinthadana sagadabani aduga prithibida leiriba miyoisingi maraktagi kanbiningba khara nahakna maru marang kaya galoinana hi aduda haptuna thammu amadi aibu kaurau hi adu aigi ichida tauraba thori amana kisingadabani aina nahakpu hingba yaba mafam yaunaba pubigani wafam singsi takpiramlaga nga adu samudragi ipakta lupki thinthaba tawdana manuna chauraba hi amashaki Bhagavana takpiramba matamduda samudragi isingna patharuktuna prithibi pumma thumjinki haujik manugi mapamda chauraba dharma sankat ama lakle madudi hi asigi manungda kana kanabu hapduna pugadawri amaromda mahakki naknaba imung manungsing aduga nakal amadana mahakki nungsi sanaraba marup mapang kaya kaya hairiba sing asi loinamak manahi asida hapayabasu natti baibashwata manuna munna bichar tawraga anauba miyoibagi sabhyata ama horakpa matamda khwaidagi maru oigadawribasi gyani haina lauduna saptarishibu hida tonghanki manugi warep asida Bhagavan Sri Vishnuna apenba haibadu oiki matambu kal chakra haina kawi maramdi matam haibase matam chuppada ungduna lay maidagi pokpa brahmagi macha rishi taretna miyoiba jatida bedagi gyan pumba piduna tangka kayagi sabhyata sing piduna lakhrabasu baibashwata manugi matam horamdaida isingna prithibi pumba thumduna hayagriba kauba hingchabana huduna pukraba bedabu kannaba amadi manubu kanbinaba Bhagavanna ngagi masak oina avatar tawbiki haibadi mangkhraba wanglaba vigyan pumbabu amuk hingat hannaba Bhagavanna insinduna higi manungda saptarishi sing haibadi Bhrigu Angira Atri Marichi Pulastya Pulaha amadi Vasishtabu hida haptuna kanki masya Bhagavanna rishi taret ki mapamda hi adubu ising leitaba Himalaya tana puna beda pumbabu tambiki amadi manubu kanbiraba matungda hayagriba kauba hingchaba busu masya Bhagavana hatki prithibida thumlamba ising imai mayeng takraba matungda amuk hanna Prajapati kayaga loinana miyoiba jati prithibida sandokpa horakki rishi taretna maikai khuding chatkiduna bedagi gyan singbu miyoiba jati da tambiduna anauba sabhyata ama hauhanki hairiba rishi singsi miyoiba jati gi guruni makhoi gi matengdagi ngasi aikhoina awangba gyan singsi phangba ngamlibani maramsina makhoina aikhoibu gyan gi maira chukhatpiduna achumbabu unaba mitpu panghanbibani makhoibu ikai khumnaba uttuna rishi taret asina aikhoigi horakpham oina taktuna Sanatan Dharmabu Yajabasingna Masa Masagi Gotra Haibasi Takli Gotra Haibasi Rishi Taret Asibuni Amadi Matung Tarakpada Rishi Singsigi Tung Inba Kanglup Singbusu Laukatuna Gotra Haibadi Haurak Pambu Taknari Sanatan Dharma Haibasi Miyoibagi Lengdrava Dharmani Madi Jati Natraga Kanglupki Makha Pondabani Maramsina Miyoiba Kanglup Kudingda Hairiba Kanglup Taret Thokna Khaidokpagi Manaba Machaching Leinari Aina Aigi Gotra Takpa Matamda Rishi Aduki Igi Liklamni Haina Utpa Natte Aidi Magi Mangaldagi Mi Oijarakpa Kanglupni Haibadu Utpani Ningthau Amagi Mamitta
अचौब डिपार्टमेंट अमगी दायित्य असि कर्मचारी फनयामना लैदुनसु डायरेक्टर अदुनी हाइन लौगनी अमदी दरकार लैबा चे चांग खुदिंग महाक्का फाउनगनी अदुना मागे कांगलुप्त लैरिबा मियोय खुदिंगमक ईश्वरगा पाव फाउनरक्प मतमददी मंगोंदगी चटकनी मरमसिना ईश्वरगा मरी लैनब थबक खुदिंगमक्ता इशागी मसक ताकप मतमदा गोत्रबु पंदुना ताकलिबनी ईश्वरमक केनदब ऋषि तरे नमतम चुपदा मियोय जातिबु अचुंब लंबेल पिनबीब ओइशनु हरि ओम तत्सत।